Caiit beonar Bamantacht agus lá an Amadán agus ReRá an Amadán seo scéal béidir mé ar Amadán. Fear, a bhí ag sí chun bord Umbric fásta, agus bhí sé ag ihe lete. Agus bhí gacha go bra, go dtíar tháinig a bhain chéile sús chuige, agus bhí an RTE guide ina rulla aici, agus thug sí bula marafach dó ar chúla cí. Jesus, cut! Do you know? Agus dúirt sé, cé fá, man. Agus dúirt sí forma é seo i bhríste, agus thug sí mac blúra pá péir ar scríofa Mary Lou. Agus dúirt, jeez, an am dé, ná bí amada, sin capel, bhís ag an rásaí an tafel sin capel. Agus chur mé geall síos ar an gapel seo, agus chred sí é. Agus ní a bhéin bhí siochána an ríis sa tí. But dí ann den éir, ríis bhí sé ag sí chun bord agus díoch ar tí an béle ihe agus tháinig bhain chéad ríis leis an RTE guide, walla belle ar chúla cín. Agus dúirt sí, chur an capel sin léach go háin níos lú.